Mae pawb wastad yn meddwl bod nhw angen dillad newydd, ond di hyn ddim yn wir. Heddiw, dwi'n mynd i ddangos i chi sydd wedi greu y cwpwr dillad perffaith yn defnyddio mond 10 dilladyn. Reit, i ddechrau fo, da chi angen par o sgidiau fflat ar gyfer y dydd, par o sytla ar gyfer y nos. Wedyn, da chi angen fest mewn llwyth o wahanol liwiau. Y rheswm am hyn ydy, da chi'n gwisgo nhw o dan bethau fatha siwmperi V-neck a cardigans i greu yr edrychiad heina. Mae'n hanfodol bwysig bod gen pawb gardigan ddu yn ei wardrob. Da chi angen par o jeans bootcut mewn lliw tywyll fel hyn, ddim mewn lliw gola, sydd yn gweddu pawb. Da chi angen sgert syml ddu, neu gweithio efo'r vest, yr siwmperi a'r cardigans. A wedyn, cot glasurol ddu, a wedyn wrth gwrs yr atodion sef y cadwyni a'r beltiau sy'n gorffan y cwbl i ffwrdd. Mae steil yr 80au yn ffasiynol iawn ar hyn o bryd, ond mae'n edrychiad anodd iawn i weld greu. Heddiw, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i wneud o, heb fynd dros ben llestri. Mae'n anodd creu'r edrychiad yma heb edrych fel bod chi'n gwisgo gwisg ffansi. Mae'r sgwydda angen bod yn fawr a'r gwylodion yn dyn. Cadwch y trapiau syml a cadarn. Peidiwch â bod ofn cyfuno patryma a defnyddiau gwahanol fel sequins a prints. Mae Lady Gaga a Madonna wedi dylanwadu lot ar yr edrychiad yma. Dyna ni sut i berffeithio edrychiad yr 80au. Yn anffodus, mae pawb yn diodda weithiau o was sydd jyst ddim yn behafio. Yr peth hawsa i wneud ydy roed o fyny, a heddiw dwi'n ddangos chi ffordd cyflym a syml i wneud hyn. Y peth gorau am was sydd ddim yn behafio ydy pan ydych chi'n rhoi o fyny, dim ots pa mor fler dio. Da ni'n di ail greu edrychiad rock chick ar Elin heddiw. A be sydd yn ffantastig amdan yr edrychiad yma ydy sy'n rhaid iddo fo fod yn dwt. Da ni'n di gychwyn drwy roi plethan a draws ffrynt wall Elin sydd yn tynnu yr ffrinj sydd ddim yn behafio o ffordd. Yr peth nesaf da ni'n di wneud ydy gan fod yr gwallt yn fler beth bynnag, da ni'n di roi chydig bach mwy o flerwch yn fod drwy bacwmio yr gwallt ar dop y pen. Ac i orffen, da ni'n di glymu'r gwallt i'r ochr yn syml. A dyna ni, gwallt sydd ddim yn behafio wedi'w roi fyny. Yn amlwg, mae gen bob un ohono ni siap corff gwahanol. Heddiw, dwi'n mynd i ddangos i chi pa jeans sy'n gweddu pa siap corff gwahanol. Does gan jeggings ddim zip na botwm, felly maen nhw'n gyfforddus fel leggings. Os oes gennych chi goesa tena, fedrwch chi wisgo topia byr efo jeggings hyd yn oed. Mae skinny jeans yn dda ar gyfer siapiau cyrff athletic a tena fel Kate Moss. Mae well mynd am skinny jeans mewn lliw tywyll na lliw gola, achos bod y lliw tywyll yn neud i'r goes edrach yn fwy siapus. Os ydych chi ddigon lwcus i gael corff fatha J-Lo, mae jeans bootcut yn berffaith i chi. Dyma'r un siap jeans sydd yn siwtio pawb. Mae'r jeans yma yn creu balans achos fod y gwylod llydan yn creu cydbwysedd efo'r hips. Mae'r amser wedi cyrraedd i brynu cot sgia newydd, a mae yna ddigon o ddewis ar y stryd fawr. Heddiw, dwi'n mynd i ddangos i chi rei o'r goreuon. Y gia yma, os ydych chi eisiau cot sy'n mynd i bara un tymor, ydych chi eisiau mynd am got lliwgar neu rei efo print. Os ydych chi eisiau cot wneud bara fwy nag un tymor, mae'n well mynd am siapau clasurol fel hyn. Os ydych chi eisiau sefyll allan, mae'r got felyn yma'n berffaith, ond peidiwch yn mynd allan a gwario llawer o bres. Os ydych chi eisiau cot glasurol, di lliw coch na du byth yn mynd allan o ffasiwn.
ydych chi eisiau rhywbeth sy'n chydig bach yn wahanol, mae'r got yma yn rhad ond hefyd yn edrych yn ffantastig. Felly, tymor yma, ydych chi eisiau rhywbeth llachar a print neu rhywbeth glasurol, neu efo ni chi.